The last hour in this apartment in Costa Rica, guys. Last minute breakfast. I'm not sure what he's having. Oh my God, look at him. Early morning tikkers. Yeah. And chips. And chips. Oh my God, what's we call it breakfast? Tasty. You love it, aren't you? Nice. That's nice one. It's nice. I know. What's with the shirt, mate? Yeah. You told him to flog the shirt? No, I'm alright, mate. I've got plenty. Let me I'm not interested by one. Okay, शकील भाई. आज हमें 7वां दिन है कोस्टारिका में और दोस्तों जब ट्रिप बहुत लंबा हो जाए तो कभी कभी अपनी बिलोंगिंग्स दिल में भी फेंकनी पड़ती है तो आप देख सकते हैं ये देख लें ये दिन है ये Are you serious? Yes, I am serious. Yeah. Either you loaded, you got too much money, or I to mine, mate. I've never seen anyone throw shirts, mate. No. Can you talk me through us, all of us? I'm What loaded. you know what I would have done? Silly, what would you have done with your shirt? Come on, be Give honest. it to the pole. Or if I don't Well, I'll take it with you. That's what I would have done. It's not that good anyway, you know. So I don't want to give it. I don't want to pass shit to anyone else here. But it's a month-long trip, so we need to get rid of some stuff, you know. Obviously, we're doing some shopping, etc., souvenirs. Yeah. So the box is already full. So we need to take something out. We've done 15 days. A week in Panama, a week in Costa Rica. Today is our last in Costa Rica, and every day is better than yesterday. Look at the fruit. See, Can't beat that. it's a foot-long pineapple. And berries, you would never see these berries in Europe. Never. First class berries, and we got plenty. And this is sort of lychee, smaller in size, but very tasty. When you finish, and you know the inside of it, you know what you call it, when you peel that, there's another thing inside, you know, so it's like a 2-in-1 stuff, yeah. And Shakil Bhai, I never tried this, you know, what is Nice, this? Grandiella, very nice. It's like a passion fruit. Okay. I recommend you try one, really nice. And look at the guava. Guava. Look at the size. And every single fruit is tasty. As I said earlier, in Costa Rica, you can survive on the fruit alone. Trust me. You can. We've proven it. Thank you, guys. कोस्टारिका में हमारे मुख्तसर क़याम का आज आखिरी दिन है। नाश्ता करके विला हमने लॉक कर दी है। सिटी सेंटर से कुछ शॉपिंग वगैरह भी करनी है और वापसी की राह पकड़नी है। बसंती और फहद दोनों भी रेडी हैं। मुंगा दी वक्त की द सेंट जोस खार बिल्कुल पर सेंटर की यू द खुली खुली चतरे ने यारानो द अक्सर द यूनानो द पुर्तगाल पर बाजारों के उम्र आवेजान दी डेर सुर कई शकील और सुलेमान चे बाजार हुई नहीं न चापलार बे बेर इसार की जमा लटो में चे चरतन न वती दी खामाराना Hey boys, what's happening here? Just having a look around. This is branded Moschino. In England, it's about £300-400 a shirt, but I reckon we're going to get a good deal here. Let's hope for the best. Yeah. Go for the best. Sully is up for it as well, yeah. Fully's up for the same look, All right. and he's only bought in one condition. One. He said we're going to wear them the same day. Younger brother, older brother, huh? You know what I'm saying? Americas. दोस्तों कपड़े की दुकान हो और सुलेमान हो और शकील हो तो फिर वहाँ से निकलना मुश्किल हो जाता है। ये देखे सुली वो छोड़ नहीं रहा। आई थिंक पूरी दुकान खरीद के रहेगा और ये फहद को भी साथ में शायद लगा दिया, उसने भी शर्ट उठा लिया है। आगे जाके एक और पागल खड़ा है, वो पागल जो है ना, उस पागल ने अब पूरी 50 शर्टें अपने ऊपर आजमा ली है और अभी बेगम को बता रहे हैं कि लेनी है। तो ये देखो मेरे इन लोगों से पाला पड़ा हुआ है, पागलों से। मैं खुद भी पागल हूँ, ये भी पागल है। पागल के दोस्त पागल ही होते हैं। कुछ पसंद आया भी है, कुछ लिया भी या नहीं लिया। देखो बहुत 2-3 नहीं, मेरे ख्याल में 47 तो अभी तक बराबर हो गई है। आगे देखते हैं क्या बनता है। हमारे साथ रहिएगा। कोस्टारिका के कैपिटल सेंट जोस के युवान सांता मरिया एयरपोर्ट का ड्यूटी फ्री इन्होंने बहुत शानदार बनाया हुआ है, लेकिन साथ साथ बहुत महंगा भी। कीमतें अंदर और बाहर आसमान से बातें कर रही है, लेकिन सुलेमान ने यहाँ से भी काफ़ी सामान उठा लिया है। कोस्टारिकन बड़े फ़ख्र से अपने आप को पूरा विदा कहते हैं, जिसके मानी है खालिस और सादा ज़िंदगी के।
ان کا شمار بڑی مستحکم جمہوریتوں میں ہوتا ہے. کافی عرصہ پہلے انہوں نے اپنی فوج بھی ختم کر دی تھی اور فوج پر اٹھنے والا پیسہ عوام کی بہبود پر صرف کرتے ہیں. پورویدہ کا لفظ یہ بطور سلام بھی استعمال کرتے ہیں، جیسے ہائے، ہیلو، ہاؤ آر یو، یو آر ویلکم وغیرہ. 1 دسمبر 1948 کو اس وقت کے کوسٹاریکن صدر جوز فگرر فیرر نے سول وار کے کامیاب خاتمے کے بعد وہاں کی فوج کو ختم کر دیا تھا. وجہ تھی دولت کی یکساں تقسیم، سوشل ڈیولپمنٹ، مثلاً صحت، تعلیم اور مواصلاتی نظام وغیرہ. کافی ان کی بہت مشہور ہے. پائن ایپل اور بنانس کے بعد ملک کی تیسری بڑی ایکسپورٹ بناتی ہے. اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ بین الاقوامی براڈ کاسٹ کافی ان کی ہے، لیکن اصل میں وہ برطانیہ کی ملکیت ہے. دوپہر کو یہاں بہت بارش ہوئی تھی، لیکن اب موسم آہستہ سے صاف ہو رہا ہے. ایویانکا کی فلائٹ ویسٹ انڈیز کے جزیرے باربیڈوس جانے کے لیے تیار. اس کے بعد ہماری باری ہے. اور یہ ہماری کوپا ایئر لائن کی فلائٹ ٹیک آف کے لیے رن وے کی طرف جاتے ہوئے. دھوپ بھی نکل آئی ہے اور سفید رنگ کا ایک خوبصورت پرندہ جہاز کے سنگ بسنگ محو پرواز. اور بالآخر ہم پاناما ٹوکومین ایئرپورٹ کے بازو میں واقع پہلے سے بک شدہ کراؤن پلازا ہوٹل پہنچ گئے ہیں. ہمیں آج ہی یو ایس اے پہنچنا تھا، لیکن فلائٹ کنیکشن کے مختصر وقفے کی وجہ سے اگلی فلائٹ پکڑنا ممکن نہیں رہا، لہٰذا آج کی رات پاناما میں ہی گزارنی پڑے گی. صبح 9:23 پر ہماری فلائٹ ہے میامی فلوریڈا کے لیے. ہوٹل بہت بڑا ہے، وسیع و عریض لاؤنج اور بار ہے. سلیمان کاؤنٹر سے چابیاں لینے گیا ہے اور ہم انتظار میں بیٹھے ہیں. شام گہری ہو گئی ہے، لہٰذا روم سروس کو حلال پیزے کا آرڈر دے دیا ہے. دوستو، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ حقیقت پر مبنی حالات بیان کیے جائیں اور سیر و سیاحت سے متعلقہ معلومات، مشکلات اور راستے میں درپیش مسائل کو ریکارڈ ایز یو گو طریقے سے پیش کیا جائے. زیادہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ ویورز بور نہ ہو. دیکھنے کا بے حد شکریہ.